Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kabumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. O Amen. Jesus ko, Patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mi kay king apining impyerno, yuli mo banwading sablang kaladwa, lalong lang naret ang mangailangan king kaya kang pakalulu. O Induming Birhen Maria, Ipanalangin mo kami, maligayang Patriarch San Jose, bendisyonan mo kami, Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mo patulunan kami, ming San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami, Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. panalangin mo kami. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mo ng mga anak. Ipanalangin mo Apo kami. Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Apo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos sa tsukya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipat, king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon kapilan man, manggaman king alanangga. Bapuri na. Bapuri na induma pamakalulu, biyan po yung mga panaligan mi. Bapuri na ikang mausan mi, mapamakalulu, o Santa Mayang Birhen na mayroon. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Aking suka, ako ng Yeso Kristo ang ginutam. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang panibiyang mong anak, kibiyan at kamatayan at pangasubi ng iyan. Pagkiabutan na kaya kami nga blasting Biyala biyala nangga. Daptan mo sa ako, king paulan ng pamigagana na kami. King kasanto-santusan na Rosario Rosario ng Birhen Maria. Ato dan nagdagtan ni Kalamrando, at layo na kamta ni pangako. King huli na ng Yeso Kristong ginumi, iyan asa. Ilagyan ni Amen. Panalangin para kapitong aldoning noben. O Diyos at Ginoo, lelangan mo ko at tinubod mi imbog tong mga anak. tumuanak, Baniligtas na ako. tunay akong pagkalungkutan ng pamikasala ko laban kaya ka. O Diyos ko, Ginoo ko, atig pa ako. Ikan sa sambang ko, migit king sabla. Sabla, pangako kong gawang
kapaglarian, para king sabla kong pamikasala, at lain lumapit maralas, ki sakramento ning pamikasundo. Kingit mong kapanayan, pag nasangkong pagkalugmukan ako, ingkekang kapatawaran at sikanan, pamilataning banal mong kasakitan, at sakripisyo king krus. Amen. Pamukulata panalangin. O mapamakalulu at magpayang Diyos, pigkalag mong anting kalamnan, San Lorenzo Ruiz, ing sikanan ban manatiling matatag, arapan ding dakala kapag subukan ning kamatayan. Alang-alang king kasalpantayanan na kaya kapamilatan din kayang panalangin. Saupan mo kaming tularan, kaya kaming tagumpe, laban king sablang kapag subukan king biye. At kapamilatan na niti, lalo sanang sumulong ing kaya kaming kapanayan at lugod kaya ka. O San Lorenzo Ruiz, migdalakan dangalan king kaya katamong bansa. Metong kang makatuliran at maingat a Padre de Pamilya. At tunay talapatutukan Kristo, inyang mabiya ka po, ang gana inyang matiya ko. Kapamilatanin kaya ang kasaupan, yarap milangan ngeni din kaya kaming kayadwanan king Ginu. Kapamilatanin kaya kaming pamirapat dapat, lalo miya sana nga kilala at aluguran ni Jesus, aginu at talapagligtas tam. Mit mong kapag kubaban ming adwan, in kaya kang pamamilatan, kaniting nobena, para king alang hanggang kaligtasan ng Diyos at anting parangal king kaya kang tagumpe, anting martir ng Kristo at talapamingwag king kasalpantayanan Kristiyano. Panalangin para ka rin kayadwanan. Kaluguran ni San Lorenzo Ruiz, kapakilala mo yung sarili mo, antimong tunay at tapat at tatang kingkiyakang pamilya. Pinili mo Mo ing biyebusal ning kasakitan, king mit mong ganaka, baligdan mo, kingkiyakang pamilya. ngeni may papaligiran king miyayaliwang problema at kapagsubukan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. May metong kam tapat at alasuyo ning Santa Iglesia, kapamilataning pamanupad mo karing kaya kang tungkulan king Diyos at parang tao. Biyayan mo ing kapag nasanming manatiling tapat, karing kaya kaming pangako at tungkulan. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. May gimetong kang masipag a miyembro ding miyayaliwang aguman king parokya. Iturum mo kaming maging masigasig makisan metong at makyabe karing proyekto agagawan king parokya. At kapamilatan na niti, maging karapat-dapat kami sanang instrumento ning Kristo, king pamipalaganap king lugod na. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. Ngegi matatag ka king kaya kang kasalpantayanan kang Kristo. Inyasa at pinili mong mati alang-alang kayo. Saupan mo kaming maging matapang at alang takot at alapamingwa ng kasalpantayanan Kristiyano. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. Igpami at kabanwa, misamba niya ilagyo mo. Datang kaya kami kayaryan mo. Ipamintuan nilog mo kay tisuli pantibot. Inka kanan mi king aldo, ibiem kaya kami king aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisaw kintukso. Nunay kapos mo kami kisablang marok. Ang bayang Pilipino ngayon ay nagsasaya, isang sugo sa langit, tayo ay mayroon na. Salamat sa may kapal, sa banal na biyaya, tinanghal ng daigdig, kayo mangging dakila. Purihin ka, Lorenzo, at iyong mga kasama, alagad ng may kapal, sa gisag ng pag-asa, sa rosaryo ng Birhen,
kami iyong kasama, iyo ang aming puso. Lorenzo de Manila, ipagbunyi rin natin mga kasamang martir sa lupa at sa langit, sila ay dadakilain. Salamat sa may kapal, sa banal na biyaya, tinanghal ng daigdig, kayo mangging dakila. Purihin ka, Lorenzo, at iyong mga kasama, alagad ng may kapal, sa gisag ng pag-asa, sa rosaryo ng Birhen, kami iyong kasama. Iyo ang aming puso, Lorenzo de Manila. Iyo ang aming puso, Lorenzo de Manila. Maya payabak po kaya katamongan at dakal pong salamat king kaya kayong pamanagon at pamisan metong kaniting banala Santa Misa. At yuta na po ngeni, king biyernes ning ika-25 ning Domingo ning karaniwan a panahon. Iyabetala po king kaya katamong panalangin ding makatuki para king kapasalamatan da ring Katikis, Milet Ocampo and family, Willie and Olive Bondoc and family, Alicia L. Santos. Special intentions the frontliners king NCOV-19, Mario and Lucy Bondoc and family, Gerson and Rosebin Lasatin and family. Para king quick recovery, complete healing the Resevico, Leo Asuncion, Romer Kerr, Alan David, Dina Sena, at Epifania Laok. At para king death anniversary ng Roberto Cabida. At para karing kaladwada de Archbishop Oscar B. Cruz, Reverend Monsignor Francisco Lansang, Reverend Father Librado Montoya, Monsignor Rustico Cuevas, Reverend Father Lorenzo Larry Sarmiento, Reverend Father Herwin Bulaon, Ricardo and Esther Ocampo, Aurora Pineda, Cleope Tolentino, Hermio Lopez, at ding sa Kaladwa, Kim Purgatoro. Yung kaya katamo pong bisitang paringening magmisa, yapin po'y Reverend Father Michael Ginto. Talakad tapo ngenit magkantatandalit a pamuklat. Bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, busal na ninyato, bangkaya munye, gana papatuto,
meos melinis, king kasalanan at sablang dungis, salaning yato at kayang asin, yaning kayawsan, yaning dikilan, bale na pari, bale na hari, bansang iniwi, taong mepili, kayang kewani, busal na ningyatu, wan kaya munye, gana papatuto. King lagyo ning igpaampo ning anak ampo ning banal a espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamong Kristo, ing lugod ning Dios sigpa, ating pamakyagom ning banal a espiritu mantabe kay kayungan. At keka antimorin. Kapatad, king kay katamong ebanghelyo, damdaman taya'y Pedro papasyag na king Jesus yay Kristo. Itamo man balang penandit ning bietamo, mayaws tamong Kristyano, bani pasyag king Kristo, ginutaya. Kalupan ning gewana ning kabalenta mo San Lorenzo. Karing penandit, kami may kipagkaluguran keka kapamilataning pamanalangin ginu pakalulo. Gino pakalulo. Karing penandit, dakatikyan pami biyebye at kasuywan Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Karing penandit, mipisyag ingke kaming panga-Kristyano ginu pakalulo. Gino pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluan na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Manalangin tamo. O igpaming mayupaya, masikanan ing kekang katuliran, at maula ing pakalulu mo. Antabayanan mo kesana, king beyatan at kapag subukaning biye. Kambilan mula ring kaisipan mi, king balat kayo ning ketasan, at piblasan mula ring kapag nasan mi, king legwaning katutuan. Saupan mo keng mikalalong matinding kamalayan, karing malugod mong pamalak, banlalong lauslub milang adawon ing biemi, king kasuywan keka at karing kaparaming tao. Itiyadan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamas ng ibat, king libro ning Kohelet. Ating makatakdang panahon para king sablang bagi, ating oras ing sablang malilyari kete king yato. Ating panahon ing mibait ka, at ating panahon ing mate ka. Ating panahon ing tanam ka, at ating panahon ing populan mo ing kekang tenam. Ating panahon ing pakamate tao, ating panahon ing pamanulo, ating panahon ing pamaglasak, at ating panahon ing pamanalakad king melasak, ating panahon ing pamangyak, at ating panahon amayli uli na ning tula. Ating panahon ing pamagpaldas, at ating panahon ing pamanerak, ating panahon ing pamangalat bato, at ating panahon atit punan lang pasibayo, ating panahon ing pamangawol, at ating panahon ing pamamigil king pamangawol, ating panahon ing pamaninton, at ating panahon ing pamamating, ating panahon ing pamanipon, at ating panahon ing pamanugse, ating panahon ing pamangisi, at ating panahon ing pamanulsi, ating panahon ing pamagtahimik, at ating panahon ing pamagsalita, ating panahon ing pamalsinta,
at ating panahoning mimwaka, ating panahoning pamamigera, at ating panahoning kapayapan. Nano mo ing kekatamong pakinabang, king sablang kekatamong daraptan. Palo ko ing bayat na ning papusaning Diyos kekatamo. Dinina nang ang ustong panahon ing sablang bagi. Dinina nakatamong panahon, banabalo tamo ing paintungol. Dapat kapilan man nakatamo dininan sapat, apama nalastas, ban kaya katamong aintindihan, ing kayan daraptan, manibat na kanitang minunang panahon. Ing amano ning Ginoo, Salamat King Diyos. purihan niya ing Ginoo, ing kanakong kuta. Purihan niya ing Ginoo, ing kanakong kuta. Purihan niya ing Ginoo, ing kanakong kuta. Ya ing kakong talapaglualo, ing kakong kambilan, ya ing kakong panaligan, ing kakong talapagligtas, ya ing kakong kalasag, ing kakong santungan. Purihan niya ing Ginoo, ing kanakong kuta. Ginoo nanuyawari ing tao, ban kayan pansingan, ing anak ning tao, ban kayang lingapan. Ing taong misto lamong pangisnawa, ing kayang biyeli lipas, mengaring anino matadda. Purihan niya ing Ginoo, ing kanakong kuta. Parangalantaya pungeni ing mayap abalita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mata ko kekalang ibuklat, ban kakulang akit, ding makapagmulala ng katutuan ning kekang kautusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginoo manatili kay kayo, At keka antimurin, pamamasa king may pabalitag pangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Misan, kabang manalangin niyang magdilidili, Jesus, lepitan dering alagad. Nino kanu ako, agpangking sasabyan daring dakalataw, nga nang kinot ang Jesus karela. May kibatla. Sasabyan daring mapilan, king ika kanu iwan amaminyag. Dingaliwa sasabyan da, king ika kanu i Elias. Dingaliwa naman sasabyan da, king sinubliyang miyebye, ing metong karing propeta, ning minunang panahon. O ikayo naman, nga nang kinot ang karela. Para ke kayo, nino ako. Mekibatya i Pedro, ika ing Kristo ning Diyos. Kay bat peka panabili ng Jesus, king era sana panyabyan iti kanino man. Nga na pang tinuglong, sukat yang dumalan dakal lakasakitan ing anak ning tao. Isakwil derig makatwa daring Hudyo, ring pamuntok ding saserdote at ding eskriba at patende. Dapot subliyang miye, king katlungaldo. Kapatading mayip ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurihan keka o Kristo. Mayapayabak po kaya kayungan. Maya payabak po amo. Atingan oras, ingega na gana. O yan ang dimdam tamo keng mumunang pamamasa. Ating oras ban kumyak, ating oras ban tumula. At itang metong kay ni saktong-sakto yang ening panahon tamo. Ating oras ning pamangaul, ating oras ning pigilan ning ing pamangaul. Uling kailangan tamong mag-social distancing. Ating panahon, ingega na gana. Dapot, o ining
o ining alang tatansyan a panahon. Nung ing bage-bage ating oras, ing pamaging Kristyano, dapat panayang at king oras. Binang sabyan, alang oras na dapat tamo magpaka-Kristyano. King kaya katamong ebanghelyong eni, kitang naning Ginoo karing kayang disipulos. At kukutang na rin kay katamo, para kay kayo nino ako. Ating pekibat ng Pedro, yan naman sana yung maging pakibat tamo. Nga na, ika ing Kristo. At ita mo, potang papasyag tamo king Kristo, yang ginuta mo. Burita mong ipasyag, king ita mo, Kristyano tamo. Ing talatoki nakatamong Kristo. Ating pao nga Kristyano, yadidinan oras. Nune balang oras, sana magpaka-Kristyano tamo. Ikwento kaya po itang milyari na pun ka na ako. Pepa-check up ko po ding mata ko at kabang susukarano ding grado ko ning doktor ating lindob metong customer kay bata abalo ng pari ko. Kay bata may bigla ko po kaya sinabi na kana ako nga na ay makasalanan ka nga na guling eko makyasawa nga na. Later on, sinabi na, Christian niya kano. Christian niya. And then, potang makanita, wari, minsan manasakit na mo naman. Pero, kabang susukara na ako nitang doktor, nga ako kayong sarili ko, pangalanda ka na Christian niya. Pero at bala mo, kababastusan ko ketang sasabyana nga ako. Kaya ba't kabang pigugunaman ko ita, pipigilan ko yung sarili kong magsalita. Kasi sabi ko, nung bisa ko ping maging tutong Kristyano, kailangan natin kong respeto, kareng ka para kong tao, nanula pa man pamaniwala king apong Ginoo. O ini po yung buri kong ipunto. Ing pamaging Kristyano tamo, mo po tang sisimba tamo. Mo po tang mga dita mo. King balang penandit ning bieta mo, sana ipakit tamong Kristyano tamo. At ali mo po tang luluwal kay ngasbuk tamo. Itang mismong panugali tamo, panandamanda ing aurana ning apong Ginoo kay katamo. Itang simpleng pamag-post king Facebook. O kaya retang share tamo. Lulto ba ka rin ning pamaging Kristyano tamo? Potang makipagkwento tamo, kareng kasiping tambale, hanggang bawal pa. O kaya potang makipag-chismis tamo. Lulto ba yung panga-Kristyano tamo? Or manira tamo nga liwang tao? Itang simpleng migugunam ka. Nanulareng lulto, nanulareng aisip mo. Lulto ba yung panga-Kristyano tamo? Potang mimisip tamong masanting kareng ka para tang tao? O potang mimisip tang masura? Karela. Kaluguran kong kapatad, kagrasyada, retang taong panedang pagkapilitan, ingi paluwal da yung panga-Kristyano da. At nano po yung sekreto? Ban kanita, emo makaoras yung panga-Kristyano tamo. Nano yung sekreto, ban kanita, balang penandit sana, apaluwal tayo yung panga-Kristyano tamo. Yung sekreto, yapining mumuna ng dake, ning kaya katamong ebanghelyong eni. Nga na, inyang minsan, magdili-dili ang manalangin, Jesus. Kapamila taning pamanalangin, pwede tayang akaw gali, Kristo. Uling po tang manalangin tamo, uri ng sabyan, makisan metong tamo, king Ginoo. Ating pamanalangin, mo naman makaoras. Ing pamanalangin, pwede yaring balang oras. Halimbawa, maglakad ka mo, pero conscious ka, mulat ka na, may nga pong Ginoo. At suya ka na ako, nga pong Ginoo. Inyagang ng malyari, lunto at lunto, itang kayapan mo, karengaliwang tao. Sana po, uining bakalan tamong ene. Kalupan ng gewaning kay katamong kabalen, iya pong San Lorenzo Ruiz. Pong kasanting itang sinabi na nga na, nung mika biye ko pang pilang libo nga na,
pilang dalan, nung mikabye kong dakalabye, inggawan ko, ibiyeke pa rin kang Kristo. Nga na. Yung buri ng sabyan, yama ka oras. Ing pamamyena, ing pamapasyag na kang Kristo. Nune, sana king balang penandit ning biyeko. Apasyag ko king Jesus, yay Kristo. Kapamilataning pamaging mayap kong Kristiyano. Kareng kapara kong tao. Potang makanita, magrasya kayo po. Bakit? Uling maging kawangis siya, ing Ginong Jesus. Maging malatikong Kristo, yapining Kristiyano. Amen. Talakad tamo ngeni, at aduan king Ginoong grasya, ban kanita king pamibiyebye tamo, ay pasyag tamo, ing pamaging mayap tamong Kristiyano. King balang panalangin ing pakibat tamo, Ginoo pakiramdaman mo ing daing, dingkeka manalig. Gino, pakiramdaman mo, indaying, dingkeka, manalig. Baning mabilog a Santa Iglesia, maging pekakatawa ng Kristo, king pamangawang mayap king parang tao, at pamanyamba king igpa, kapamilataning dapat amayap at panalangin, ipanalangin ta king Ginoo. Gino, pakiramdaman mo, indaying, dingkeka, manalig. Banto paranda ring sabla ing karelang katungkulan king Diyos, balang Domingo at piyestang Pangilinan, kapamilataning pamidawon king Misa, ipanalangin ta king Ginoo. Gino, pakiramdaman mo, indaying, dingkeka, manalig. Banding dirimla king kasalpantayanan, tanggap lang bayong sala ay bat king Diyos, ipanalangin ta king Ginoo. Gino, pakiramdaman mo, indaying, dingkeka, manalig. Baning kekatang kapamisanan, may kamalasakit yaking ikalinis at ikasanting ning balening Diyos, at mabiyasang sumaop king obra king parokya, ipanalangin ta king Ginoo. Gino, pakiramdaman mo, indaying, dingkeka, manalig. At tanggapan na saning Gino, ing kapasalamatan, at ipagkalam na sana, ing kapagnasan daring pepa misa, at iyulino sana, king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong mengayaw na biye. Ipanalangin ta, king Gino, Ginoo, pakiramdaman mo ing daing, dingkeka, manalig. At ngeni po, adwan tamo, ing sarili tang kapagnasan. Ginoo, pasalamatan da ka, king biyapig kalubmuke kami, at king oras sa paparam mo. Wa, at king oras king egana-gana. Pero sana king balang oras ay pasyag mi ing kaya kaming pangaging Kristiyano, kapamilataning respeto at kababanlub, king balang metong itiadon mi kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Hinggamat mi daralami, aining kekeng sarili, baboning altar ning diemi, pabanalan mo sa duwani, balang panina pangisnawami, balang isipan at daptan, balang kapuryan at kapagnasan, balang lugod at pakamal, kinggamat mi daralami, aining kekeng sarili, baboning altar ning diemi, pabanalan mo sa duwani.
Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon matanggap yara panin Diyos, sigpang mayupayang tuto. Tanggapane sa ning Ginoo itim daon karinggamat mo. King kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamo ikasaplala at nang mabilog ng Santa Iglesia. Oig paming magana ka, daraon mila ke kadeting grasyang pagkalugmo ke kami, kambering ke kaming pamibiyebye. Papagbanalan mo, ginuban kanita, maging dala nala, ning ke kaming kaligtasan. Ipagkalugmo iti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya, ke kayo, At kaya ka antimo yat nayo ring pusuyo. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati, at numan karinoig pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. King dali se lugod, pagmasusyan mi, ing kayang kamatayan, king mabye kasalpantayanan, papasyag mi, ing kayang pangasubling mebye. King ganap akapanaligan, panayan mi, ing panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita, kambering sablang kororing anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabelang tuknang babye kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, Diyos mayupaya, mit mo yaing banwa, ating lagwat, kingke kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yay daratang, king lagyo ning Ginoo, nuan yay daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuan yay daratang, king lagyo ning Ginoo, nuan yay daratang, king lagyo ning Ginoo. Ikapining banaloig pa, sibol na kaning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu keka, lukuban mo laking banal mong espiritu deting tinape at alak, ban para ke kami maging katawan at daya nala, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daon kusang lubking pamaylas sampon kamatayan, kinwa ng Jesusing tinape. Kabang pasalamata nakatpupuryan o igpa, piraso na iti at dinwang neka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikayungan at mangan kayo kaniti. Iting katawan ko, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuha ng Jesusing kalis. Kabang pasalamata nakatpupurian o igpa, dinwang ning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikayungan at minum kayo kaniti. Iting kalis ning daya ko, ing daya ning bayo at alananggang tipan, ami bubu para ke kayo at para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan, dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Matula tayong ipasyaging misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliang nebye, I Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Inyang ini gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pangasubli ng mebye ning anak mo. Daraon miyake kay ting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka.
Mapakumbabaming pagamuha mo, ki kami ngan sanang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal Espiritu. Ganakan mewoig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilog ayato. Ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco ing kay kaming Papa, Florentino ing kay kaming Obispo, Paul ing kay kaming Kura Paroko, ding sablang pari, reliyoso, seminarista ting mabilog mong balayan Kristyano. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga. Ban kayabe ng Maria, ing Virhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose, ing kayang esposo, kayabe ng San Lorenzo Ruiz, ding sablang apostol, angeles at santo, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king ngalananga. Amen. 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 Anting meto nga pamilya mausta mo king igpatang at syubanwa. Igpami at Chubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan in loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiyemo ke kami kingaldo ngeni, ampoy patawad mo ke kami rin sala mi keka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mangay mo ke paisaul kintukso, nunay kabus mo kami, king marok. Ikabos mo kami o igpa king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligarigan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong ke kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, king alan angga. O Diyos, sigpa, ing ginuming Jesucristo ng anak mo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sana babalikdan din ke kaming kasalanan, no nelawan mo ing kasalpantayanan ing ke kang iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king ngalananga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo parati sang manatili kay kayungan. Kaya ka antimorin, Ngeni daket amo king balang metong ing kapayapaan ng Kristo. kapayapan po kaya kayungan. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami, ing kapayapan. Nyo ing kordero ning Diyos, ing Ginong Jesus, ing papasyag tamo, potang magpaka kristyano tamo, mapalad tang tanggap kaya, kaniting banal na pamakinabang. Ginoo, at matampang tanggap kaya ka, dapat yag kasmay ngumano mo, at kumayap na ako. Spiritual communion. Kaburi ko sana yung tanggapan da ka, o Ginoo, king sakramental ampong physical aparalan. Dapat uling iti posibli king kasalukuyan na panahon at sitwasyon, paniwalan ko king kapamilatana, ning maglapo ng lugod ning igpa, at ning upaya ning kekang espiritu, ipagkalugmenge ning kaurasan, o Ginoong Hesus, ing kekang sarili kanako. Manatili ka king puso ko, aslagan me ing kaisipan ko. Gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap, at makimasabal, karing kapara kong tao. Panaluguran ampong asoy wanda ko, karing kapara kong tao. Lalo na karing kapatad kong pakakalulo. Amen.
Ginoo, tanggapan mo sa Ginoo, tanggapan mo sa ing pamanisi laos king lubmi. Ginoo, tanggapan mo sa Ginoo, malunos ka sa Ginoo, malunos ka sa mete kaking krus, bamukeng ayat bus. Ginoo, malunos ka sa nung alakeng harapat, uling tutukang mayupaya. Ikaing dalan, ikaing katutuan, ikaing biening alanangga. Ginoo, damdam ka sana. Ginoo, damdam ka sana. Ikaing biyemi, ikaing asahan. Ginoo, damdam ka sana. Nung alakeng harapat, uling tutukang mayupaya. Ikaing dalan, ikaing katutuan, ikaing biening alanangga. Manalangin tamo. Oig paming malugod, king Eukaristiyang pisulusulo mingeni, pasiknangan mo ing biyemi, kapamilataning kaya kang espiritu, tumubo naman sanang matatag ing biyemo karing puso mi, at makapanatili keng tapat keka, itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Siklod tapo para king Oratio Emperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit, apa mangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan, manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan, at ingatan mo la rin, Doktor, Narcis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Bang makasuyo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap, karela. Pagkalam mo lang alang anggang kapaynawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at bang makasawap kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipanigap pumikya ka, impatuknungan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristong anak mo, ang mababye, ang pong magari kambe mo, king kametungan ng banal Espiritu, Diyos, manggaman, king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emo sana'y pisawili nga klismikeka, king kakulangan ni, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen.
Birhen de los Remedios, Induning Kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Inginu manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimurin, Ito ko yorem buntok yu para king masusing bendisyon. Manano na sanang injosig pa, amiglalang kay katamu, tagkilana ko pusot kay sipan, ban panekaw makisan metong kaya kapamilataning pamanalangin. Amen. Amen. Manano sanang injos anak, ame ngabos kay katamu, pasik na nga na kayo, ban apusan ning kayang biyat kasuywan, anting Kristo. Amen. Amen. At manano na sanang imbanalay espiritu, ang magpabanal kay katamu, pasik na nga na kayo, ban kanita ipasyagyo kay kayong pangagkring Kristyano, balang oras ning biyayo. Amen. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutuat din kay kayong pamilya, ingig pa, anak ating banalay espiritu. Amen. Umeko king kapayapan, kaluguran na kayo, ning apong Ginoo. Salamat King Diyos. Maya payabak kumpasibayo.